Gwyn mé antan was an cuasa bhí sé anna simú agus bhí písacra gwyn gachseach. It was very helpful. It was a very relaxed atmosphere and the material was very well structured. A bhain mise an antahan an bhás freisin. Níor aga mé an Gaeilge ó bhí mé sa Ollscoil agus san níos tá na páistíigh dul ar scoil agus bhfuil an Gaeilge álam chun carollam.